Yanomami, aya pitharo iyan na rarb iyan ka gagat a rarb a inipatay i ina ka. Ino manga oripn o Allah, manga loks akn, manga pagari akn, di tano nayon i baya kano sa baya o mbala a loks tano, na kahalata i ginawa niyan rktano. Hay, palapn ka aya maana, sadn sa taw a adn a raot iyan na ina iyan nago ama iyan, ina aya maki, na pamangni on sa rila, adn i kapakambabaling tano, na o da saya so mbala a loks tano, na somong tano ron, potoln tano ron so aya maana, na o ba dn a rata a ginawa tano ron, song tano ron na goraok kano ron na pamangni kano ron sa rila. Ka an tano ba paroni a giyangkoto a aya maana na rila o Allah. Ridallah fi ridal walidain, wa sakhtullah fi sakhtil walidain. O masosoat rka so mbala a loks ka, na giyoto dn i kasosoat rka o Allah, na o pkhararangiti ka o mbala a loks ka, na giyoto dn i kapkhararangiti rka o Allah. Allahu Rabbi. Ikadowa, so Rasulullah, miyaaloy niyan, sadn sa taw a piyapiya niyan so mbala a loks iyan, oriyan iyan, nadhara bi rahmah, ilay niyan sa kailay a limo. Na aya imbalas on o Allah na balas a aya maana hajjatun mabrur, na i haji a tiyarima. Giya bo a ina o, giya bo a kapkhailaya ngka. Giya bo a kapkhailaya ngka sa kailay a limo ki ina ka ago ki ama ka na imbalas on o Allah na so balas o minay haji a tiyarima. Inipakaiza o manga sahaba, "Ya Rasulullah, opama ko pgilayn ami so mbala a loks ami sa miyaka-100 ko mababa sa alongan, na aya maana sa kailay a limo, na aya maana," tig iyan, "na miyaka-100 kami makapnay haji sa nay haji a tiyarima." Tig o Rasulullah a, "Naam, Allahu Akbar." Miyakatakbir so Rasulullah. Oway, o pgilayn iyo sa kailay a limo so mbala a loks iyo sa miyaka-100 ko mababa sa alongan, na miyaka-100 kano makapnay haji a nay haji a tiyarima. Ay daw, manga oripn o Allah, imanto na di khagaga so kapnay haji, ka sobra 300,000 imanto so aya maana na bayad ko kapnay haji. Na aya maana na o di tano khagaga, na o adn a raraotan tano ko manga ina tano, nago manga ama tano, na ilay tano siran sa kailay a limo, ka aya maana an tano maparoli a giyangkoto a balas a kapnay haji. Ino na pphakaiza, ay daw, na antonaa i miyasowa ami? Antonaa i miyasowa ami? Adn a ina ko lay ami ago manga ama ko lay ami. Miyakalima ragon na da akn dn mailay si ina akn ago si ama akn. Antaa i pagilayn ami sa kailay a limo? Ino. Na o da di kadarata i ginawa ngka. Ka miyakaisa alongan na adn a sahaba somiyong ko Rasulullah, "Ya Rasulullah, miyatay si ama, miyatay si ina, antaa i aya maana transferan akn ko aya maana na kapagalaga ko ki ina akn ago si ama akn?" Na tig iyan a so pagari ina aka, so pagari ama aka. Kaoto. So aya maana na di ngginawai ina aka, sa aya maana na pakingginawai ka kiran na ka lagid bo, aya maana na si ina aka ago si ama aka na siran i kiyaserbisyowan ka. Na o si pagari ama aka, pagari ina aka, na ilay ka siran sa kailay a limo, ka lagid bo o ba iyan ka mailay na so mbala a loks ka. Insha Allahu Ta'ala na imbgay rka o Allah so balas a giyangkoto a nay haji a tiyarima. Na o, ilay tano so manga loks tano sa kailay a limo. Aya mambo a kailay tano ron. Ka ibaratan a giyangkoto a kailay a limo. I daw na so ina ko lay akn a miyarasay siran rakn. Ina ko lay akn a satiman bo a balilit na di akn rka khabayadan. Pgilayn ka dn so ina akn. Sa ko imbawata ako niyan a iniyan a sii ko kobor. Ama ko lay akn, na katawan akn so kiyarasay ka rkami a manga wata aka. Na maranti a alongan o ba ngka di sosononga, hay ama ko lay akn. I daw na giyoto i kailay a limo. Manga ari ko lay, manga loks akn, manga pagari akn. Amay somong tano ko manga ina tano, manga ama tano, mamangni tano kiran sa rila. Insha Allah. Insha Allah, alhamdulillah. Ikatlo. Katlo a di dn pagilayn sa limo, di niyan mapngilay, mapngbaw so sorga. Ad-dayyuth, aya ptharoon a ad-dayyuth, alladhi lam yughalla ala ahlihi, giyanan so mama a da dn a lakit lambay niyan sii ko pamilya niyan. Aya maana, da dn a labot iyan on a, giyoto i Tagalog iyan. Walang pakialam sa kaniyang pamilya. Giyoto i Tagalog iyan. Ha? Aya maana na di niyan katawan antonaa i pkhasowa a wata iyan. Di niyan on isogo antonaa i kasambayang. Ba di aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Muru abnaakum bis salati wa hum sab'ina sinin." Sogo niyo ko manga wata iyo so sambayang, so aya idad iran na 7 ragon. Na ino adn a miyatoon a miyasogo iyan so wata iyan ko 7 ragon. Na anda dn i kisampay o idad iran sa 10 ragon na praneg niyo ron. Ino, mingipraneg iyo ron. Ha? Aya miyatoon a mingipraneg ko, na kagiya miyaropet iyan angkaya mala i arga. Ha? Oto. Ha? Adn pn imanto a pkhatoon. Aya maana loks a proud ko wata iyan. Ino maana iyan? A tig iyan a, ay do. Abi niyan, miyalay ngka angkanan a wata a maito pn na aya maana na barisokatn. Makala na aya maana na khakowa a mapiya. Ngano man oto, na miyakasokat na mabibitsa madang a tlo timan. O mi, madang, I love you. Na aya widakal na da a madang iran a apiya so sapo na miyapamola. Na tonaa oto i meaning oto? Da niyan pn odasn. Ka kinowa niyan, ka tiyabida a ka oto gtan. Na psaya di a kira tiyabida, da ki ka tiyabida iyan. Na makaoma na prad ko na abi niyan, ilay nga wata ka ini. Aga ko a mapiya, takino ba ka ha. Maito pn na, maito pn na ake. Makala na balitek. Allahu Rabbi. Ha? Basta adn a mailay ka ko wata ka na bibibitn iyan a ngani sa na onga pamomolan. Anda rk iyo ron. Anda na pn. Sino ko? Di na siya, ba nga on ipakasoya. Ka praneg mo ska. Na kiyatokawan o wata a marata. Kaoto. Aya maana na miyapokas ka sa giyangkoto a da dn a lakit lambi niyan sii ko aya maana a pamilya niyan. Sogo na, abi, kasoy na kanan. Na giyanan. Aya maana na kinanglan rktano a manga dato na so manga wata tano na masiyap tano, matarbiya tano sa tarbiyatul Islamiyah. Kataya khapakay a da dn i kabokay ron na pangopin a giyangkaya aya maana na madrasa tano. Na idologn tano ron so manga wata tano. An tano mapokas a giyangkanan a ad-dayyuth a di niyan dn mapangbaw so aya maana na kasorgaan. Sabap san, na sabap ko aya maana kataya, miyaga alas 11, 10. Na siya tano bo taman i siya diyangka. Pamangni ako rkano sa maap, rila o ba adn a da a katarotop sii ko pamamakin'gan iyo. Rilaan iyo rakn ka giyoto so kababaloy akn a manosiya a darpa a kalipat nago karibatan. Tarotop niyo ron so di tano di kanggiginawai a mala na so kalk paratiyaya sii ko Allah. Sa pkandod na ka rkano so salam. O ba adn a kagiya na otang iyan rakn na bayad dn. O, na giyoto palaya ka dn oray tanan kano bolawan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.